Hello, I'm Mingla. Solidworks teaching Yamaha review to the valley. Solidworks teaching Yamaha review good thing Javi meeting and how Solidworks house at toe. Application install the Niva. Install Lokima, number the channel, one of the fan and the barrier to pay Havame. It and I know the fan, we know the fan and the barrier will pay for that. It's a group policy of Pavame. It's a group policy of women. It's a group policy of computer configuration or machine administrative template. Administrative template auka wano komuna ne tuwe mame wano komuna ne webi yoyi wano defana hu shawame wano defana le ya tan o wano defana hu di anyway sura li we ne biyo tino sona pyaung da mulu anyway ne biyo apply ne be pi okay ne ba me na ne chen ni da ko lo ban ne program ne we me ai program ne ma we biyo tan wano feature o le we biyo .NET framework ko select be biyo okay ne ba me ado When control panel program feature then window feature on the women canali sama the .NET framework no kulongo the .NET framework no kulongo so yeah sila baby okay ne ba me the no do jani ne control panel system and security de women when fire out the women advanced setting way when fire with advanced security right click top your property there will maybe your PN domain profile private profile public profile plot này bạn mấy ai rồi control panel đâu bạn mấy control panel đấy system and security đấy window firewall với mấy window firewall đấy advanced setting đấy bạn mấy advanced setting đấy window firewall advanced security số ra đấy này bị right click top your property đấy bạn mấy property đấy là chỉ domain profile private profile public profile ဆိုတဲ့သုံးခုတွေမှာရှိတယ်ဒီအောက်ဘောင်းလူကုန်လုံး flow ပေးပါမယ်ကျွန်တော်ဆောင်းပြင်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်flow ဖြစ်လို့ပြင်ရပါ flow ပေးပါမယ်ပြီးရင် apply လုပ်ပဲ okay ပါကဲ Solidworks application စာပြီးတော့မှာရင်ကဲ Solidworks ဝင်လာအဲ့ဒီ set file နဲ့ဝင်ပါမယ် set file နေပါမယ်ဆက်ရပါနေပြီး individual ဆိုတာဝယ်ထားပြီးတော့ next ကိုထပ်နေပါမယ် next ကိုနေပြီးဒီမှာ serial number တွေကိုသိဖို့အတွက် Solidworks squad တွေကနေပြီးတော့ readme file ကိုနှိပ်မယ်ဒီ readme file မှာရှိတဲ့အဲ့မှာရှိတဲ့ serial number တွေကို copy ကူးထည့်ပါမယ်copy ကူးရမယ်ဒီတော့ပြီးရင် Solidworks group pdm ဆိုတဲ့မှာ Solidworks serial ရဲ့အောက်မှာရှိတဲ့ဟာကို copy ကူးထည့်ပါမယ် okay နောက်ပြီးနောက်တစ်ခုက Solidworks simulation တော့ကဒီမှာရှိတဲ့ Solidworks simulation ရဲ့ key ကိုထည့်ပါမယ် okay နောက်တစ်ခုက Solidworks motion ကြတော့ Solidworks motion ရှိတဲ့ copy serial number ကို copy ကူးထည့်ပါမယ်ပြီးရင် Solidworks flow simulation အတွက်ပတ်သက်တဲ့ဒါကိုကူးထည့်ပါမယ်ပြီးရင် next ကိုနှိပ်ပါမယ် cancel နေပါမယ်ခဏဆုံးပါအဲ့တော့ install now ကိုနှိပ်ပါမယ်ဒီ installation ပြည့်ရရှိအောင်စောင့်လိုက်ပါကျွန်တော်ကတော့မစောင့်နိုင်ပါဘူးခဏ video ခဏရပ်ပြီးတော့ခဏရပ်လိုက်ပါမယ်ကဲပြီးသွားပြီပြီးသွားရင် no thank you ကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ finish ကိုနှိပ်ပါ finish ကိုနှိပ်ပါရင် PDF file ကြာလာပါတယ် PDF file မကြည့်ပါဘူး
ဒီ Solidworks ဆက်ရက်ထဲကိုပြန်ဝင်ပါမယ်အဲ့ဒီထဲကနေပြီးတော့ Solidworks Square ထဲမှာရှိတဲ့ SW2010-2030 ဒီ beta ကို right click ထောက်ပြီးတော့ run administrator နဲ့နှိပ်ပါမယ် run administrator နဲ့နှိပ်ပြီးခဏဆောင်ပါအားလုံးကို activate လုပ်တဲ့အားလုံး check all လုပ်မယ်ပြီးရင် activate ကိုနှိပ်ပါမယ်ခဏဆောင်ပါ all done enjoy ဆိုတာနဲ့အားလုံးပြီးတော့ပါပြီ Solidworks Premium 2013 Premium ပါရှင်းရအောင်ရှင်းနေပါ Okay စတင်ပြီးတော့ run လို့ရပါပြီနောက် new ဆို